Hola gente creativa, ¿qué tal? Buenos días, ¿cómo están? Soy Rodrigo, les doy la bienvenida a mi canal. Pues ustedes ya lo saben, con un rico cafecito. Hoy día sí que pusimos buena intención, hoy día sí que editamos harto este video. Hoy día sí que grabamos bien. A ver, ¿qué les parece hoy día? ¿Qué les pareció lo que han visto? ¿Les gustan los efectos de sonido en los videos, no? Ese es el tema del día de hoy, si les gustan los efectos de sonido. Bueno, como habrán visto, hoy sí que se levantó temprano. Hoy me levanté muy temprano, no pude dormir bien. Me puse a trabajar, me puse a editar algunas cosas que tenía que hacer. Después de un buen cafecito, vamos a conversar el día de hoy. Hoy nos espera un largo día. Y espero que no sea tan extenso este video. Más que todo, ya hemos ido haciendo varios temas, hemos conversado varios temas. Y si no lo han visto los videos anteriores, les invito a que vayan a verlos. Dejen su opinión, su comentario allí en cuanto a los títulos de los videos. En el día de hoy, ¿les interesan los sonidos? ¿Les gustan los sonidos? Básicamente todo lo que ustedes han visto en este video, todo lo grabé sonido aparte, sonido por separado. Es muy importante los sonidos en un video, es muy importante el audio en un video. Y bueno, ¿a ustedes les gustan los efectos de sonido en los videos? ¿Se dan cuenta cuando hay efectos de sonido o no? Además se le pone alguna música y queda todo lo que ustedes pudieron ver con las barras negras. También, ¿les gustan las barras negras esas? Esas barritas que van arriba, esas que dan ahí, esas. ¿O les gusta, por ejemplo, los cinemáticos? Bueno, hoy día no vamos a pasar tanto tiempo acá. Más que todo quería preguntarles eso, si les gustan los efectos de sonido, si se dan cuenta cuando hay efectos de sonido. Por ejemplo, uno guiña un ojo, o como por ejemplo, uno puede en las redes sociales, hay sonidos para que pueda llamar la atención. Por eso el término es audiovisual, porque también lo que uno oye lo puede complementar con lo que uno ve. Ustedes, por ejemplo, pueden ver esto totalmente borroso como lo están viendo ahora, y pueden escucharme como lo están escuchando ahora, y no hay problema. Pero si ustedes escuchan mal o no escuchan bien, pero pueden ver claramente, es un poco molesto. A veces es más molesto escuchar mal que ver mal. Déjenmelo en los comentarios básicamente, y hoy día nos vamos a ir fuera del estudio. Voy a terminar algunas cosas que me quedan pendientes y nos vamos. Ya ayer pasamos todo el día acá y hoy día hay que tomar aire limpio. Aire, así que vámonos hacia afuera. Ahora me devuelvo para poder comentarles que esa transición se hace con un efecto de sonido para que quede mucho mejor. Ahora sí, otra vez. Y acá estamos. Es bueno salir un poco del estudio después de tanto trabajo, tanta edición. Es bueno tomar un poco de aire fresco. Y justamente me he topado con un show artístico, así que vamos a ver qué pasa, a ver si hacemos algunos cinemáticos con las barritas negras y todo eso. Aquí la gente se está manifestando porque es un show que están organizando los profesores. Recordemos, no sé si ustedes han visto mis videos anteriores, pero los profesores están en paro, llevan bastante tiempo ya en paro. Y si no han visto el video que fui a una manifestación, se los compartiré ahí arribita. Y bueno, vamos a ver un poco de esto, qué pasa con la manifestación o el show con unos cinemáticos. Aparecen barritas negras y comenzamos.
Me esfuerzo para esperarlos a ustedes acá, así que... ¿Qué piensa usted de esto? Bueno, de que a lo mejor ellos están reclamando sus derechos, pero la culpa no la tienen los niños. ¿Yo piensa que está bien el paro o no? No me parece. ¿No le parece? No me parece. Ya. No me parece porque cuando uno fue al colegio, al menos yo cuando fui al colegio nunca jamás tuvimos un paro por los profesores. ¿Y usted conoce los motivos del paro? Sí, por los pagos, por diferentes cosas que se les deben a los profes. Ah, perfecto. Pero igual faltan algunos temitas importantes. Sí, pues. Por eso están reclamando. Sí. Bueno, muchas gracias. Ya, igual. Ahí está la gente, ahí la señora, cada uno con su opinión. Ahí todavía está la gente, yo dije que era un show, pero básicamente es un acto cultural por la educación de Chile. Cada uno se puede manifestar como quiera, ¿no? Bueno, ahora me voy a otro sitio. Y bueno, gente, de este parque, miren qué bonito es bastante tranquilo. Se sienten los árboles, se sienten los pajaritos. Los autos no se sienten mucho, no hay mucho ruido, no lo conocía, me gustó mucho y creo que desde acá voy a terminar ya el vlog del día de hoy porque no quiero que sea tan extenso. Espero que les haya gustado, que sus opiniones las puedan poner ahí en los comentarios si les gustan los efectos de sonido y para que mayor transparencia puedan entender un poco más lo que es lo bueno de los efectos de sonido, es que los pajaritos que ustedes están escuchando no existen y este realmente es el sonido ambiente de este lugar. Ven que es diferente, se torna diferente con un efecto de sonido. Por eso es importante el sonido, por eso también es importante el audio en nuestros videos. Es muy diferente, se siente muy diferente el sonido ambiente cuando no hay efecto de sonido por debajo o cuando no hay música. Incluso también cuando hay movimiento de manos podemos hacer distintos sonidos, incluso rascarse la cabeza. Bueno, en fin, para mí es muy importante lo que es el sonido, muy importante lo que es el audio en cada video. Espero que este video les haya gustado. Si es así, háganmelo saber con un dedito para arriba porque eso me motiva cada día en poder seguir haciendo más contenido aquí en el canal. Se agradece a todos los que se suscriben, se agradece a todos los que activan la campanita para estar al tanto de todo el contenido que voy haciendo cada semana y también se agradece a todos los que me siguen ahí en las redes sociales. Por lo pronto nos vemos mañana con un nuevo vlog, quizás en otro lugar, no sé dónde lo vamos a hacer, pero nos vemos mañana. Así que chao, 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 chao. Ahora no tengo la tapa, así que con la manito.